moni nde amayawa zasokonekera amakhala ku UK. Dzina lawo ndi ya Jenny Kiriyuki. A Jenny linzaka 49 ndochokera ku Kenya. Chasokonekera iwowo anayikhalidwe lokuba. Palipose akangofika amapita dala malo acho oti anthu ayikazikwa mazawo pansi aziabera. Kuba mondalama, kuba ma handbag, amaba ma bank card azikachita withdraw drama. Nde anthu atakadandaula amene amaberedwa apolisi anayamba kufufuza nkuyamba kuyang'ana ma CCTV nkupeza kuti a Jenny aja ndi amene akuba malo osiyanasiyana kubera anthu osiyanasiyana. Awachita kubera anthu dzuwa lukuwala olomanyazi nde amupeza olakwa atamugwira apolisi ku koti. Ampasa chilango chake chachitalitu, ampasa zaka zoposa 4 pafupifupi 5 years kuti aseve ku prison. Akamaliza kusevako akuti ampange deport azibwerera kwawo ku Kenya. Nde sizinayendedwa pa Jenny.